Nilip arlo BBDC atowar kaselama men pen Karbi Anglong arlo pen atrak a arlong angtan kedam Karbi Anglong Autonomous Council atum langding puma. BJP Schedule Caste Morcha hin pen cycle pachajengsi MLA kilik kapachatanga sai kedeng. Jackson rong hangapan rong pen idon biko. Birta kelang bangku bang pidona panseta me pini thang ni phai si mate Karbi ningkan kimia kardom pajeriklo kardom pini raba Birta long pen nile sami juli bepi nonarjuik tha Birta tong pen Karbi anglong lake ser anglong posi rat sara tum pen tanglok akaprek astera rara tum penta ningje ponlo bangso Karbi anglong arlo along kopi lo kelong leson kedo langdam lo pulote methang aphan chepador pon thip un posi ke ongdong arara tum pen ningje pon posi arju pon long bomlo Aho, Karbi Anglong ahawaralong kopilo kilongli kedola. Bonta Karbi Anglong arlo along ke sangti arlong ke ikun ipu mathalok panajok arniwang angtang ponaret lo pulote methang aphan dojilangma. Karbi Anglong arlo ke do arlong arniwang angtan ke paponaret ke kewangjilang arni Karbi Anglong arlo aphan asayamo aviluma. Aho non malom lakhain korapho nilip constituency kaparlo vomulang sopen duar bagori deithor an BBDC atowar kaselama menben penangala sangti ki phurjia phansi forest asai kampen hukum thoponlo laso hukum pipia prang Karbi Anglong Autonomous Council kachariatum bangso penajok arlong hongdam ejipu kamatha kapar sikpon doma mate chini de raphita kepaponche namloma Aho vomulang sopen deithor an mini highway BBDC atowar kaselam pua menpen arniwang kipona arlong konat lokedam bangso dimalong pen kipon ahok pet pen BBDC atowara longtong kipon loma mate kapreka dimalong si kipon lo nanitum arjuik tha truck katebaratum alam thipen ei tu pathor ko lobo এতিয়া আমাৰ ফোলেন আহি কোম্পানী লৈ যাব ফোলেন মানে জায়গাটো কৈ দিও জায়গাটো নমলিগৰ পৰা যোৰহাট ফোলেন চলি আছে তাতে আপোনাৰ এই বাদুলিপাত আমাৰ আহি কোম্পানী আছে এসিসি Chailangso Arlong ki phoradi mate win ronghang dip ronghang atum kachapahem phupon Arlong ki phoradi malongpen arniwang atrak Arlong Jorhat Golaghat ke ponaretke forest asai kamatum kelangchari dun abang avidet loma Bangso Arlong ke pon laki pini penapen kalilo kedam tang suri hinira ingkoi anikan barla apor hopensi nilitum pon bom lobosi truck kate baratum pen ningje pon পৰা চলি আছে আপুনি এইটো যোৱা বাইখা চিজনৰ পৰা চলি হয় নেকি এবাৰ বাইখা চিজন প্ৰত্যেক আপোনালোকে যোৱাটো তাতে লৈ থাকে ন তাতে যাম ফোলেন বাদলি Arlong ke ponaron dodo avevi pen lapuson angtan ke paponaret ke bangjiar ni aphan lahai a Arlong thanga sai bangveluma lasi lapuson methanga hema hormu bang kapreka hem kapapona bangki ington ponra ke bangjiar ni aphanta Karbi Anglong Autonomous Council hin pen matha pona sonte mesenji koila mati pen samsoning ti la pen choki hola pen sonjit kro Karbi Anglong live Lakhakre Trok Numati constituency arlota MLA Kiliga Parman BJP Schedule Caste Morcha ahinpen BJP cycle kapachejenga sai kidenga hut Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghita cycle vegdunlet Kedamtang arkoi ni bhaithom kebra isi arni Assam angkangpi amondolti nalong BJP SC Morcha tum patirpi ponsi kebangji MLA Kiliga Parman cycle ar mukache jengpen jakong kache pherang son thotsi Numati constituency arlota cycle ar mukache jenga sai padupon Jai!
Along tin polling station amai phu chun bangatum kacheto dun bangso cycle armu kapache jenga sai kidenga hot alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghita chitong dun si penang anajak cycle vek dun pen Numati constituency along ta BJP SC Morcha jakong chepaklang ponlo পার্টির রাজ্যিকর আদেশ SC মৰ্চাৰ আজি চাইকেল ৰেলী অকল আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং বুলিতো নহয় গোটেই অসমত মণ্ডলে আজি এই চাইকেল ৰেলীটো পাতা হৈছে যে আমি চাইকেল ৰেলী ইয়াত প্ৰতি বিভিন্ন পিএছৰ পৰা আজি আহিছে আৰু আহিবলগীয়া দিনত তো এতিয়া আমি ৱাৰ্ম আপ আমি ৰেডি হ'ব কাৰণে সাজু হৈছে আৰু আজি ইয়াত গম পাই গৈছে যে দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলৰ মানে আহিবলগীয়া দিনত এবাৰ নিৰ্বাচন আজি যেনেকাৰ এই শক্তিশালী দি চাইকেল চলাই দি আহিছে আৰু এবাৰ নিৰ্বাচন আজি আমি দেখি পাই গৈছে যে আমাৰ নমাটি মণ্ডলৰ পৰা Denarong pen Vikram Teran Karbi Anglong live Jackson Ronghang Arlua song amen pen rong arara tuma phan kether prula pen arenga hu kapaso phuthak rong arara tum chechak dorsi rong isi pen edon bikoklo Socheng Thenta constituency kaparlo mate rong mongbe police station angkang bibia kroa rong amekar Jackson Ronghang alangli Arlua song amen pen aronre rong isi arara tuma phan tangka kehang pru lapen kether pru pen ajok arenga hu kapaso taba phuthak rong isi pen alang liphan edon bikoklo rong asar lapen rong amikara tumpen kapachinia tengke rong do rong hang asopo Jackson rong hang alang li ke claim kedam ke chokche aron rei pen bang aphan tangka ke hang thap ke hang hu lapen arenga hu kapasota basai ke claim a joini rong asor pen penang an chapaning ding ponlo setame alang li ke keng kere ga jok sai jok jesi ka chapaning ding dor pen a jok rong ara thur pak pen alang li hem Chedam Chebanglong li mate rong benamatsi edon bikok lupusi pachini pon isi a on even ka choklem ka chodam alam the phuthak lo la sini tum rat tum penang ana ke sunga ke boy dun kok ajani si alang ni phan misenji aphan un an ke ni tum than mum bor ilo se tame alang li tum ni li tum alam kre kreden la si ni li tum pini rat ong dung arat pen ka chingwai la pen ani pulit pen ke jok nang hi alam the phuthak sin ni le tum alang le phan ching wai pono la se rat ke don sar pen ni tum ke cheparai pona bang ke alang le phan ajat abji pen ta pawang ni ke pakroi phan tek the lo pot a hem are le phang no pi nang la son lo la se wai phis ame a phi bang ke mek thang a so mek thang arat mek thang ko te pu chi jin so pen a jok si pi ni alang le hem are ke phang no ni sin ni le tum alang le ke do ahem ang hapana bang kinilitum gujar saksi batam kapre batam pensinitum gujar sak hipsi alang litum lalong thom ang happy bang litum inkir pichek lo nilitum rat pen kacheroi bate kachedon ang tek isi ke paklang bang ke la lo army pulit pen ke jokwan ke joya phan la si ke sung adiem bang ke nilitum bang ke dupik tepik la si non ni thom pen an lo nilitum phan rong mongbe pen lopsing terang Karbi Anglong live Mahamaya pen Bogajan constituency along Schedule Caste Morcha atum patirpi ponsi polling station angkang kedoan bike pen cycle kapachejenga sai kapadopon Mahamaya constituency Schedule Caste Morcha atum patirpi ponsi arko ni phai thongke price year ni polling station angkang kedoan motorcycle kapachejenga sai kedeng padopon Labangso motorcycle kapachejenga sai kedenga hut Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron alohi sarpo amanpen chetongdon Manpeng alohi Mahamaya constituency VDC chairman penchenglo penang an BJP asongja po lapen klembang phubang phiatumta chetongdon rintisi ada porphai truck si pen kapang chengpon motorcycle kapachejenga long RD pidunlo ahom wafti tinta mondola president election dolo la tot teng pensi mondola tunta kapre program deng tonlo la pente pini la daga Mahamaya homosti lo bangke nilkum youth titen timu ke ha alang ni hello
nasi alang lihin pen ke tanah program deng nang kunin dong aja ke ding aku pen kacing wai mondol community pen kacing wai deng si pini ini tum dak bang 250 biker atum ini tum entire Muhammad Homestay Arlosi bike rally patulo lapen laso bike rally long sedang ini tum slogan hang pon lo itu mah lagi teduan itu mah pantau pulau lapen BJP jinna bat laso slogan nang ke hang pon si ini tum dam pini dak rasinda klam long anang patulo Laso ke dam kemana nanti pale dam. Jadi tu Muhammad Homestay ke ceng si rong biar rong pen ceng lok lapu boro rong wang lo lapu pen utor mobil dam lo utor mobil pen bam potar pen birbar jong tung pen laso dak aku na hela tu pelo ladak horidaru rong pen aku pun tu jok lo kasutan pen ni tu Langsung tak-taksi, Bokajan constituency along sitami Amrajan along kido BJP Mondol Committee asai along pen ada por phai kep pen kapang chengpon cycle kapacheng asai kideng pon along MLA Dr. Numol Momin Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhurja Dhekel Phukan MAC Mukut Mohantala pen Bokajan Municipal Board Chairman Binod Kumar Sa ato Japonsi alang itumalong Mondol Committee amaipu Purna Chetri Bokajan Mondol Mohila Morcha amaipi Sangpi Henry Hansepi, SC Morcha Maipu Gudu Kusuwa, BLCC Chairman Bipin Indwar, VDC Chairman Budhi Chetri Lapen BJP Klembangatungta Chito Dunsi, NH Thongkebra Sirkeb Atowar, Suding Pachajeng Ponsi, Bokajan CCI Along An Palidamlu. Puthot Amithang Bokajan BJP Mondol Committee asai hemalong an nang chiru ithusi, kachathan chemonamai padupon pen, sayang deng, mesen pen, pachun ponlo. Dena rong pen Bikram Teron lapen Bokajan pen Anand Terang Karbi Anglong live Let alam arjan det kali kedam tanga porahod vosobi po lapen village rockstar alam arjan setami rara thengno one way aprang preview committee adum ingrung ingchap erapi certificate long therapy chepate dun pen nong I chepalong dun loposi KFS mate Karbi Film Society lamklar people Kedamtang arkoni phaing koraner kep arni Rangsina Sarpo Film and Folk Artist anong e kapajira sai kedeng ahut let alamarjan alam ke puthak kedamtang arkoni phai thong kebra isiarni Karbi Film Society hin pen dokmoka Forest IB along hirangkia mai phasi radaphan lamklar ki pipon alang litum lamklar ki pia tengke bangso award mate nong e ki pipia prang review committee tumsi including chapji la so pc certificate setami pipon ko Bangso pilote rada thengno wan via prang sitame nong AP pajir un pusi paklar po. Bangso nong AKP ke pajir kangwai ponaron laki kedam tang ning kan surihinira cap aning kan tengta klembom bang bom pusi pachini po. Pirangkia mayalong Karbi Film Society amai tu dhaniram tiso kaning je tengke nilihin pen kabonda pon boso bipo alamarjan sitame rada long wan via prang si nong ilong. Film Society ahin pen laso press conference ke hang alam the nang khan po nili ke president lo Karbi Film Society Dhaniram Tiso lapu Dilip B general secretary lapu Babu Rongpi executive member Karbi Film Society tara langso lasi nilitum ke laso film related alam si ke thanyi pusinalitum hanang ke hang biheko chula Film Awards Karbi Film Awards, Karbi Anglong Autonomous Council, Art and Culture Department pen anikan wanta Karbi Film Awards, Karbi nong Karbi Cinema panong EP laso function biwe peneng tabi to January 28 January 28 tarik arni hala Pirangkia mayalong Karbi Film Society amai pu dhaniram tiso kaning je tengke nilihin pen kabonda pon bosobi po alam arjan sitame radalong van via prangsi nong ilong pon lapen assam along kelang pon village rockstar sitame radalong van via prangsi nong ilong no halapu Karbi Film Society chunban Dilip be kaning je tengke kedam tang ning kan surhini ra trainer ke paning kan ha imu alam arjan sitame radalong van via prang review committee phan paklang det pen certificate long si chipate dunlo sitame halaswaning kanadangke bangso alam arjan nong ilong dun det lo la so pot si alam klang kle det lo kahai usi ninje pon pia jo athema award ke du mupen pu president than lo film fair award du
pini national award do lasi award ke along tin se aron kaprek la son bang du tahai lasi non dak jitu rang sana sarpo award aron be ke bangke ke thegun long bang la hello review committee sarwiat dulu pulo tang de alang tum ke lang po lasi pas da ke public ke lang le po bangke ave ke dam tang son nak thak 2018 ningkan ha imwala marjang stamela pulo hala ta preview rat paklang kelang sta preview committee sarwiat ke adeta teng pen bang long lo so teng hala ta award long chipati dun sita hala ke long pon pedet masih so best film long le der masih so lam ki bang udah tahai ne pini sta non bang ke kopi ko sondong rat tung gamat halo ne so bang ke lasi niltum film society hin ben chiniat teng bang klem pon ver teng wadak pen bang ke Dok Muka Pen Samsing Inti Karbi Anglong Live. Adap Abirta ke lapon sigang tonik lo dome thak mi lapen arni kimi